Croeso i chi gyd unwaith eto i'n ystafell ffrind ni yn Aelwyd y Gân. Mi ydyn ni wedi cynnal sawl cyngerdd rhithiol erbyn hyn, ond mae'r cyngerdd yma yn un arbennig iawn, ac i raddau yr anodda i ni ei gynnal hefyd. Yn gynharach eleni daeth y newyddion hynod drist am golli Eirianwen, gan adael gwagle anferth yn bywydau gwilym, Lois a non. Wrth gwrs, mae nifer fawr o gyfeillion hefyd yn gweld ei cholli hi. A dyma'r rhaglen heno yma, Er Cof am Eirianwen. Gyda diolch i gwilym, Lois a non am adael i ni gynnal y noson, mi fydd holl elw'r noson yn mynd tuag at Ymchwil Cancr, a mi fydd yna gyfarwyddiadau ar y sgrin yn ystod yr rhaglen sut i gyfrannu. O'r gwnafi'n offeryn da hedd, lle o amheuaeth oedd i'n ddangos fydd, a lle o Covid doedd a thomaidd fydd, mi dwellwch oedd i'n ddod ag oedd fydd. Mi fydd gan pawb ohonoch chi eich atgofion melys, dwi'n siŵr, am gyfeillgarwch, dylanwad a chefnogaeth Eirianwen yn eich bywydau. Dwi'n siŵr bod chi'n cofio amdani fel Eirianwen, rhai'n chofio hi fel Miss Price, Mrs Williams yr athrawes, yr hyfforddwraig, ond i mi Eirianwen Tyn Ffrwd oedd hi. Tyn Ffrwd wrth gwrs yn gartref i Eirianwen a'i theulu am flynyddoedd, a finna'n cael yn wyn i fyny ar fferm gyfagos ym Mhwll Coch. A dwi'n cofio mynd i Tyn Ffrwd sawl gwaith i gael gwersi canu, a hefyd coeliwch neu beidio i gicio pel i chwarae pel droed. A mae debyg mai i fi osododd Eirianwen gerdant gynta, 19 pan ein so 8 oed ar gyfer cyngerdd diolchgarwch Ysgol Sul y Goslwyd. Wel, flynyddoedd lawer yn ddiweddarach, dyma godi'r ffôn at Eirianwen a gofyn os oes hi'n modlon helpu i ddysgu Elain a Glesty i ganu gerdant. Eirianwen mae'r diolch am gyflwyno y ddwy ohonon ni i gerdant. Da ni'n cofio mynd yna'n genod bach at Eirianwen am wersi. Un yn mynd am wers, a'r llall yn mynd allan at y cwm bach a'r ceffyla ni'n chwarae efo Lois a non. Ers hynny, da ni wedi canu dipyn ar gerdant ac wedi mynd ymlaen i osod a chyfeilio. A pan nes i ddechrau cyfeilio mewn steddfodau lleol yn yr Urdd, mi oedd Eirianwen wastad yna fel hyfforddwraig, ac mi faswn i'n troi ati i ofyn os o'n i'n gwneud y job yn iawn, a hitha'n ymateb efo bawd i fyny neu wink bach, ac o hynny helpu'r nerfan ymnadwy. Ac yn steddfod genedlaethol Llanrwst 2019, lle o'n i'n cyfeilio am y tro cyntaf, Eirianwen oedd wrth fwrdd y beirniad, ac o hynna'n gwneud bob dim yn well. Da ni am ganu gosodiad o eiria John Pinion Jones, traeth Llanddonna, ar y gainc Mariel Gwyn gan Morfydd Maes Saleg. Oedden ni'n cystadlu ar y darn yma yn Eisteddfod Genedlaethol Ynys Môn 2017 a gofyn i Eirianwen ddod yma i roi top tips i ni cyn y cystadleuaeth. Llanfonan, llonydd, Heno, air o draidd, llanw ar dro, a haelwen hwyr yn glanhau. Gwiad clytwaith o goiau, rhed y bonc at droed y bai, chwahwyron o'n chwarae. Sôn a ton ein symud draw ymhell fel sŵn drwm hyd, gwely maith rhigolau man i'w erwair tywod arian yn yr adar yn yr hybio pyllau cyd o'i pwyll ei cof.
hel ar goesau hir, dyna falch biod yn fôr, a'i hysfa am y peisfor, oer i'r heg adar yr hos, acw mae'r gwely cocos. Yn yr haedd coch ceian drochi, yn y llyn hyfrydwch y lli, neu orwedd yn hydd yr hael, a'r erwair tywod ar ail, a gareti segira y traidd hwn yn amser y dda. Wel, mae'n braf cael croesawu ambell i wyneb newydd ato ni hyn yma i gael cyfrannu i'r cyngerdd. Ac mae'n bleser cael croesawu'r ddau frawd o Langristiolis, sef Guto ac Ynyr. Y ddau yn dod o deulu cerddorol iawn. Ac wrth gwrs, Henry, eu tad nhw, wedi bod yn gweithio am flynyddoedd efo Eirianwen yn ysgol gynradd Amlwch. Guto ac Ynyr wedi bod yn aelodau gweithgar iawn o fudiad y ffermwyr ifanc am flynyddoedd efo clwb Llangefni. A bellach wrth gwrs yn aelodau yr un mor weithgar o gor llan bob man. I gychwyn hyn yma, maen nhw'n ganu Nerth y Gân gan Robert Arwyn. Dyma Guto ac Ynyr. Wyddoch chi o'r cychwyn sut i wneud y byd i droi, ac i eraill allu derbyn fe fynoch i thai roi. Fe roed y cyfan i ni mewn gwerthoedd ac mewn gwen, a'r ifanc yn yr enaid y fi byth yn mynd yn hen. Mae na wen yn rhywle heddiw sydd yn wen o'ch achos chi. Mae na galon sydd yn curo heddiw o'n un a'n clonau ni, ac boll o bywyd weithiau'n drai. Tydi nerth y gân ddim ymryn llai. Di'r llais heb fynd yn ddistaw, na'r chwerthin heb fynd yn fyd. Bydd ei chalaw dal i ganu, lle bynnag awn drwy'r byd. Ac os bydd y fori rhywbryd, lle bo cwrdd yn gallu bod, fydd na chwerthin hyd at dagrau, a bydd mwy o gan i ddod. Mae na wen yn rhywle heddiw sydd yn wen o'ch achos chi. Mae na galon sydd yn curo heddiw o'n un a'n clonau ni, ac boll o bywyd weithiau'n drai. Tydi nerth y gân ddim ymryn llai. Mae'r sêr mor llachar heno, ac mi hwn eich bod chi yno, ac mae'r byd sydd yn eich cofio yn siglod am eich swydd. Does dim diwedd ar yr rhannu, does dim peidio ar eich canu, ac fe ganwn ni'n ai felly eich mwyn. Mae na wen yn rhywle heddiw sydd yn wen o'ch achos chi. Mae na galon
sydd yn curo heddiw'n un a'n clonau ni, ac bollan o bywyd weithiau'n drai. Tydi nerth y gân, tydi nerth y gân, tydi nerth y gân ddim am ryn llai. Tydi nerth y gân ddim am ryn llai. Elain sydd nesaf. Mae Elain ar hyn o bryd yn gorffan i gradd meistr ym Mhrifysgol Bangor yn astudio trefniannau caneuon gwerin Cymru, Gwen Williams. Mae hi hefyd yn dysgu'r delyn a ffiano yn breifat a gwasanaeth ysgolion Gwynedd a Môn. A mae hi hefyd yn gydlynydd y celfyddyda a'r presgripsiwn efo Cyngor Gwynedd. Heno, mae'n mynd i chwarae'r delyn a'r darn mae'n chwarae di O Matan gan Twrnier.
Felly dyma'r cyfarwyddiadau sut i gyfrannu. Chwilio am y dudalen Just Giving, ac yna chwilio am y ddolen Cyngerdd Er Cof am Eirianwen. A mi ddaw y ddolen i fyny, ydych chi'n clicio ar y link, Aelwyd y Gân. Ac wrth gwrs, mi fydden ni'n hynod o ddiolchgar o unrhyw gyfraniad ydych chi'n ei wneud. Mae'r arian i gyd yn mynd at Ymchwil Cancr, ydych chi'n nodi faint ydych chi'n dymuno i gyfrannu, ac yna ychwanegu eich enw a unrhyw neges yr hoffech ei adael. Wel, braint ar y mwyaf wedi cael bod yn rhan o'r cyngerdd arbennig hwn. Er Cof a unigolyn arbennig oedd yn ffrind mor driw i ni gyd. Fyswn i'n a llawer o unigolion yn Ynys Môn ddim lle da ni heddiw heb gyfeillgarwch a chefnogaeth Eirianwen Williams. Hoffwn i ddiolch i Elain a Glesni a'r teulu a gan am drefnu cyngerdd mor arbennig, Er Cof amdani ac at achws mor deilwng. Wel, mae hwn yn gyfnod cyffroes iawn i Glesni. Dydd Gwener, mi fydd hi'n gadael a man ceinion i gychwyn ar ei chwrs yng Ngholeg y Royal Northern. Ac gwaethaf yr holl gyfyngiadau diweddar, mae Glesni wedi cael profiadau gwych yr haf yma, gan gynnwys canu deuawd hefo'r soprano Elain Lois mewn cyngerdd o bafiliwn ar Eisteddfod Rhyngwladol yn Llangollen.
Heno, mae glesni am ganu Teulu Aelwyd gan Eric Jones. Os gallaf helpu rhywun ar fy nhaith drwy'r byd, nid yn ofer y bu i mi fyw. Wel, geiriau addas i gofio cyfraniad Eirianwen wrth hyfforddi, annog a datblygu unigolion a phartïon dros nifer fawr o flynyddoedd. Mi oedd cyfraniad Eirianwen i fudiad effermir ifanc y Môn yn sylweddol, a braint oedd cael bod yn rhan o'r côr sirol o dan arweinyddiaeth Eirianwen, a phawb yn mwynhau y paratoi trwyadl a ffordd unigryw Eirianwen o gael agorau allan o bawb. Mi oedd gweddi St Francis a agorodd y rhaglen Heno yn un o'r eitemau gyflwynwyd yng Ngwasanaeth Eisteddfod Genedlaethol Môn yn 2017, a phobl ifanc, a rhai ddim cweit mor ifanc, yn mwynhau y profiad o gael bod ar y llwyfan o dan arweinyddiaeth Eirianwen. Dwi'n gwybod fod Ann hefyd yn mwynhau cydweithio a chyfeilio o dan arweinyddiaeth Eirianwen, a hi heno sydd am gyflwyno y cyfieithiad o'r gân If I Can Help Somebody, os gallaf helpu rhywun. Os gallaf helpu rhywun ar fy nhaith drwy'r byd, os gallaf lani rhywun gyda chau.
gallaf wneud cyfraniad dros Iesu Grist. Os gallaf ddangos cariad at bereryn trist. Os gallaf rannu mrofiad a chael bod yn dist, nid yn offer a bydd i mi fyw. Nid yn offer a bydd i mi fyw. Nid yn offer a bydd i mi fyw. Os gallaf helpu rhywun ar fy nhaith drwy'r byd, nid yn offer a bydd i mi fyw. Pwy sy'n meddwl bod ni'n sefyll yma heddiw yn recordio hyn yr cof am Eirianwen. Fydd yr Eirianwen yn rhan mowr o'n bywydau ni fel teulu. Ers dwi'n gallu cofio ddeu gwir, gosodiad cerdant cyntaf ges i gen Eirianwen, Seren Roc oedd hi, pan o'n i'n 6 oed. Felly, ac ers hynny, oedd hi mor gefnogol ac ymynu'r gorau allan o bob tro. Felly, roedd hi'n ffrind arbennig iawn i ni fel teulu, ac y gynnon ni feddwl y byd ohoni. Felly, o'n i ganu ryw gan bach. Weithiau yn flin ac yn ffôn, rwyt weithiau yn glow, mewn dawns roc a roll. Rwyt ti weithiau yn adlais o bell, rwyt weithiau yn gan a chanwyd ei gwell. Tro arall yn hydref o sych, ond weithiau yn wanwyn o wych. Wastad y gwyn bosole, rwyt ti'n harddach bob dydd, rwyt ti'n wyn bosole, mae dy gwpan di'n llawn, ac fe yfwn fe cawn. Mi yfwn bob deigryn o wyn bosole. Weithiau cwpanau yn cwrdd, tro arall milltiroedd canrifoedd i ffwrdd. Ambell waith ti yw'r heulwen ar wefus y traeth, tro arall y gell am Guto yn gaeth. Weithiau y seidr bwysig, ond rwyt wastad i mi yn wyn bosole. Wastad yn wyn bosole, rwyt ti'n harddach bob dydd, rwyt ti'n wyn bosole, mae dy gwpan di'n llawn, ac fe yfwn fe cawn. Mi yfwn bob deigryn o wyn bosole. Wastad y gwyn bosole, rwyt ti'n harddach bob dydd, rwyt ti'n wyn bosole, mae dy gwpan di'n llawn, ac fe yfwn fe cawn. Mi yfwn bob deigryn o wyn bosole, cysanwn bob deigryn o wyn bosole.
eich atgoffa chi fod elw y noson heno yn mynd at Ymchwil Cancr ac hefyd diolch o flaen llaw am unrhyw gyfraniadau. Mi fyddwn ni'n hynod o ddiolchgar am eich cyfraniad chi. Mi ydych chi eisoes wedi gweld y gyntores yma heno yma. Mae'n bleser cael croesawu Gwen Elin ato ni. Mae'n wyneb cyfarwydd iawn i chi gyd wrth gwrs. Mae Gwen yn athrawes yn Ysgol Gynradd Llanach y Medd ac wrth gwrs wedi ennill wobr ysgoloriaeth Bryn Terfel yn ôl yn 2015. Mi oedd Gwen Elin yn aelod o Parti a Môr a sefydlwyd gan Eirianwen tuag at Eisteddfod Genedlaethol Ynys Môn yn 2017. Dyma hi ganu ei hail gân hyn yma, Dadgrau'r Glaw. Wel, ar gyfer yr eitem nesaf yma, mae Steffan yn ymuno hefo Elain a Glesni. Mae'n braf cael croesawu Steffan yn ôl. A mae'r tri yn yno am ganu fel yr rhydd. Fel yr hyd a fref am ddyfr
oedd, felly mae fy enau di. Yn daheu am fod yn agos mwyn profiodd gwmni di. Ti dy hun yw fy nerth am tŵr, a chadath I rwy fi'n ein siŵr. Mae tyddi yw serch yn halon, ac oedd Dduw ar olaf di. Gwell wyt ti na gair ac arian, dim ond ti all lenwi mryd. Ti dy hun rhydd i'm wir lawenydd, rwy ti'n werth y byd I gyd. Ti dy hun yw fy nerth am tŵr, a chadath I rwy fi'n ein siŵr. Mae tyddi yw serth yng nghalon, ac oedd Dduw ar olaf di. Ti yw mrawd a fi yw nghyfaill, mai brenin ydwy ti. Carodd di 100 gwell na'r cwbl, mwyn a phawb a phopeth ti. Ti dy hun yw fy nerth am tŵr, a chadath I rwy fi'n ein siŵr. Mae tyddi yw serch fy nghalon, ac oedd Dduw ar olaf di. Wel, hefo Eirianwen y cychwynodd y gantores ifanc nesaf yma gael gwersi canu. Ac yn sicr mae stamp Eirianwen yn dal ar ei chanu hi. Mae Elain Lois yn byw yn Llanach y Medd, ac yn ogystal â chanu a pherfformio mae hefyd yn hoff iawn o bêl-droed. Mae Elain yn dod o deulu hynod gerddorol. Dwi'n cofio ei hen thait hi'n canu. Dwi wedi canu drws nesa i'w thait hi yn Clwb Eibyn a Foel. Mae'n haen i'n canu hefyd, a mae'n ham mi yn gantoras. Mae Elain bellach yn cael gwersi gan glesni, a mae Lenny wedi bod yn flwyddyn hynod lwyddiannus iddi hi. Mi gafodd ei lwyddiant yn Eisteddfod Daleithiol Powys, a mi gafodd ei robr gyntaf yn Eisteddfod T, sef Eisteddfod Genedlaethol Rheithiol yr Urdd. Mae'n ddyfodol disgler iawn o'i blaen ni. Mae am gan ei 2 gân i ni hyn yma. Y gyntaf ydy No a Ned gan Leia Owen ac Angharad Llwyd, a wedyn Tad Cu efo Elain yn cyfeilio ar y delyn. Wyt ti yn nabod No a Ned, y ddau gi bach sy'n byw yn y sied. Maen nhw'n chwarae triciau o hyd ac o hyd, ond yn wir I chi, maen nhw'n werth y byd. Un
gael yng nghwmni Eirianwen, boed mewn ymarfer côr ffermwyr ifanc neu mewn gwers cerdant pan o'n i'n iau. Ond un o'r pethau pwysica mae hi wedi ddysgu i fi ydy'r pwysigrwydd rhoi sglein ar y geiriau mewn unrhyw arddull bod yn gerdant neu'n glasurol, mi fyddai'n cofio ei dawn arbennig hi o wneud hynny am byth. Ond un stori ddoniol sy'n aros yn y cof ydy bod ar lwyfan canolfan y mileniwm yng Nghaerdydd yn canu gosodiad Eirianwen, ond yn anffodus mynd allan y wynt ar y bennill ola. Wel, heno di o'n ganu Cilfan y Coed gan Rhys Jones, gan obeithio na i ddim mynd allan y wynt tro yma. Codwch a gwenwch pan welwch yr haul yn y bore, a diolchwch am glywed yr adar yn canu uwch ben. Gwenwch diolchwch pan welwch y byd ar ei ore, a diolchwch
Deffrwch mae'r byd yn fyw. O ble gest i'r ddawn o dorri calonau, o ble gest i'r ddawn o ddweud y celwyddau, ac o ble gest i'r wyn ar ddau lygad bach tyner, ac o ble gest i'r tinc yn dy lais. Os mae hyn oedd y fwriad i'w gwneud i yn ffwl, weld o mi lwyddaist yn llawn. Ond yr hyn rwyf am wybod yn awr. Dwedi mi, ble gest i'r ddawn. Dyma ni'n dod at ddiwedd y rhaglen. Gobeithio bod chi wedi mwynhau yn rhaglen fach ni Er Cof am Eirianwen. Ga i ddiolch i'n gwesteion ni am ymuno efo ni heno yma, a diolch i chitha am fod adra yn gwrando. Os ydych chi wedi mwynhau, ga i ofyn i chi am y tro ola i gyfrannu gan gofio bod yr holl elw yn mynd at Ymchwil Cancr. I gloi y noson, mae Teulu Aelwyd y Gân am ganu can fydd yn adnabyddus iawn i chi gyd. Can gan Delyth Rhys ac Eleri Richards. Dyma hafan gobaith a nos da.